Wedi'ch llethu ganor bryder. Cymrwch funud i roi cynnig ar anadlu ddwfn. Mae'n syml ond yn bwerus. Dechreuwch trwy eistedd yn gyffyrddus. Anadlwch yn ddwfn trwy'ch trwyn am gyfrif o 4, gan adael eich abdomen godi. Daliwch eich anadl am 4 eiliad. Yna, anadlwch allan yn araf trwy'ch ceg am 6 eiliad. Ailadroddwch y cylch hwn am ychydig funudau, gan ganolbwyntio ar eich anadl yn unig. Mae anadlu ddwfn yn tawelu ein system nerfol, lleihau pryder a dod â ni yn ôl i'r presennol. Ymarferwch hyn bob dydd a gallwn deimlo bod gennym fwy o reolaeth dros ein pryder. Cofiwch, mae meddwl tawel yn dechrau gydag anadl ddwfn. Os ydych chi eisiau mwy o awgrymiadau ar reoli pryder, cadwch olwg am ragor o wybodaeth am dechnegau sylfaenu, neu grounding.